Plic. Bloc. La pluie sur ma peau écaillée. Le froid qui parcourt mon corps. La température qui chute. L'hiver arrive. Et l'eau se condense pour devenir glace. Se solidifie, tel mon cœur à 0 degré. La chimie est merveilleuse, pas vrai? Le cycle de l'eau persiste, continue, tel le samsara qui fait que nous poursuivons incessamment nos vies de vertébrés. C'est grâce aux vivants qu'on est là, et c'est grâce à nous que tout continue de subsister. Tu trouves pas ça magnifique? J'en discutais avec Kat tout à l'heure. Elle lui est liée à la terre, le sol terreux rempli d'insectes. Moi, je suis liée à l'océan, les eaux terribles et chaotiques, les vagues qui vont et viennent. Et, comme d'habitude, tu viens à moi, dans ma chambre. Tu me retrouves ici, tel un goéland atteignant à nouveau son nid. Tu n'as pas besoin d'émettre de son. Tends ton oreille et concentre-toi bien. Tu vas l'entendre. La mer. Elle revient me chercher pour rentrer en Atlantide, dans les eaux où j'ai grandi, cohabiter à nouveau avec les coraux et le phytoplancton quasi invisible. Mais je suis plus forte qu'elle, cette puissance naturelle qui gronde près des plaques tectoniques. Non, je n'ai pas peur d'elle. Elle fait partie de moi, la mer. Et qu'importe ce que j'entreprends, elle continue à montrer son influence, à essayer de m'attirer, comme si j'étais un rémora innocent. Je refuse de l'écouter, l'appel de l'océan. Je sais que le manoir est ma nouvelle maison, et je tiens à y rester. Par contre, je crois qu'elle veut te rencontrer, l'espace d'un instant. Veux-tu t'immerger dans ce monde qui t'est inconnu? Je prends ça pour un oui. T'es vraiment le type intrépide que tu penses être. On descend tout doucement. On découvre l'eau comme elle vient. La texture, la physique particulière qu'elle a, ses effets sur nos peaux, comment elle naît, comment sa matière se construit, devient flexible. Elle nous entoure de son aura, de sa sensation particulière. Nos mains se fripent à son contact. Nos pieds humanoïdes deviennent palmes. Une sainte métamorphose temporaire, le temps de s'habituer à ce nouvel environnement. Devant toi, quelques poissons s'approchent, secouent leurs nageoires pour te saluer. Des sards, des oblades, des mandoles qui te font gentiment la moue pour te souhaiter la bienvenue. Sous l'eau, je suis là. Je te fais signe de me rejoindre à travers les rochers. Quelques brasses plus tard, tu te retrouves devant des amas rocheux.
des algues en tout genre. Ton ouïe étant affectée sous l'eau, tu ne peux te fier qu'à ton regard. Alors, tu observes, impatient, les formes de vie qui osent pointer leurs petits minots devant toi. Une rascasse brune te fixe du coin de l'œil. Le temps d'un instant, tu l'avais confondue avec le sable. Elles sont si discrètes, les créatures aquatiques. Elles sommeillent entre les algues et les roches, attendent que la chaîne alimentaire se perpétue à la moindre interaction. Une pensée te traverse l'esprit. Quelle différence entre les profondeurs de la forêt et les abysses océaniques. En tout cas, tu commences à couler, volontairement, parce que je tire ta jambe vers le bas pour te taquiner. Je montre ma nature de requine devant toi, la prédatrice sous l'eau, celle qui domine les eaux les plus téméraires et insolentes. Tu rigoles doucement, en essayant de ne pas avaler l'eau iodée. Tu me montres que tu n'as pas peur, que tu vaux mieux qu'un petit mammifère effrayé à l'idée de s'immerger plus loin, plus profond. J'aime ça. Tu vois ce que ça fait d'intégrer l'océan à ton être? Cette puissance, ces vies que tu côtoies, les prédateurs et les proies. Tu sembles enivré alors que tu plonges de plus en plus profond. Soudain, l'obscurité te rattrape. Les eaux se troublent, ou du moins, tu constates à présent qu'elles sont bien plus sombres que tu ne le pensais. Tu te retrouves seul, désemparé, dans le noir complet, avec une fenêtre de snelle misérable qui te surplombe quand tu daignes d'observer vers la surface. Pour couronner le tout, tu m'as perdu de vue. Et en crawlant un peu plus loin, tu constates qu'il n'y a que quelques poissons lanternes, prêts à te faire la peau pour un oui ou pour un non. C'est dur de réaliser à quel point la mer peut s'avérer vicieuse lorsque tu dérives un peu trop loin, que tu plonges trop profond, que la pression augmente dans tes tympans fragiles. Tu as envie de céder, d'arrêter ton apnée, de laisser la noyade t'emparer pour de bon. Mais tu sais que ce n'est pas la bonne réponse. Dans les ténèbres abyssales, tu es la seule personne à qui tu peux te fier. Tes réponses sont là, comme des lueurs d'espoir, qui te guideront à travers ce chemin sombre et inconnu. Tu reprends tes esprits. Garde ton sang-froid, palme un peu de tes jambes et te laisse remonter vers le haut. Tu sens la pression, au sens physique et psychique, diminuer à mesure que tu revois des visages familiers. La rascasse, les oblades, les mandoles. Oh, il y a les dauphins qui arrivent. Avec eux, tu entends le chant triomphant des baleines, t'accueillant parmi elles avec joie. Tu te sens plus entouré que jamais, plus aimé.
C'est là que je reviens vers toi. La mer t'a mise à l'épreuve et tu l'as surmontée comme un grand, comme un vrai Atlantien. Je te prends la main et te souris fièrement, heureuse de pouvoir te revoir à nouveau. Disons que, l'espace d'un instant, tu as pu faire le baptême d'une créature de ma cité. Tu as fait partie des miens. Tu es mon égal. Et je le reconnais. J'ai conscience des dangers des profondeurs. Moi aussi, j'en ai peur, pour tout avouer. Je te ramène doucement à la surface. Tu redécouvres tes poumons comme si tu étais redevenu un nouveau-né poussant son premier cri. La terre ferme, sableuse, t'embrasse tes pieds de marcheur avec ses grains minuscules. Les goélands batailleurs hurlent en quête de nourriture. Mais tu sais, au fond de toi, que tu n'es plus la cible de qui que ce soit. Car tu es fort. Et moi, je suis aussi là pour te protéger. Dans tes quêtes personnelles, au cours de ta vie, même dans les mondes les plus sombres, je t'accompagnerai. Le manoir reste avec toi, quoi qu'il arrive. Tu ne peux compter que sur toi-même, mais tu as le droit de te faire aider, d'accorder ta confiance, de voir la bonté d'autrui, d'accepter l'amour autour de toi, même de la part d'êtres que tu ne considérais pas forcément. Des rencontres, des vies papillonnant d'affection. Embrasse-les, sois reconnaissant. Et tu verras qu'en remontant vers la surface, elles seront là. Elles t'aideront à côtoyer les abysses, des noyades, des fracas. Rester en vie durant la tempête, c'est le mieux que tu puisses faire. Le reste est accessoire, parce que ton bien-être prévaut avant tout. Si tu peux faire plus, tant mieux. Mais ton étang mental passe avant. Laisse couler la rivière de tes pensées. Accepte la pression des eaux troubles. Ce n'est qu'en acceptant le danger que tu sauras mieux le confronter. La douleur n'est jamais nécessaire. Les problèmes, encore moins. Mais les remous, le ressac, l'inconsistance de la vie l'est. La seule chose que tu peux changer, c'est l'influence que ces instabilités ont sur toi. Et parfois, les profondeurs se métamorphosent en abri de fortune. Si on te cherche, tu es ailleurs, en bas, dans l'eau. Tu veux être oublié. Certes, tu trouveras une forme de calme dans ces endroits inconnus, mais tu n'y trouveras pas la paix. Tes poumons, tes tympans t'imploreront un jour ou l'autre de revenir sous peine de douiller.
avant de trouver des abris de fortune dans les eaux familières du désespoir. Pense aux poissons qui t'entourent, aux mammifères marins rares qui se trouvent plus haut, à ta personne si sacrée que tu ne blesseras pas. Tu seras chéri et on t'aimera, et tu le seras d'autant plus en remontant, avec de l'aide si nécessaire. Mais tu ne seras jamais seul éternellement. C'est comme ça. Toi et moi, terrestres ou aquatiques, sommes voués à être sociaux. C'est à la fois notre plus grande malédiction et bénédiction, surtout. Nage parmi les mammifères marins, imite les curieuses étoiles de mer, garde cet éclat de lucidité et de bonheur en toi. Cultive-le comme les algues royales de chez moi. Et tu finiras par ignorer la fenêtre de Snell qui entrave ta vision. Les leçons de la mer sont là. Elles sont terribles, mais criantes de vérité. Peu de personnes arrivent à les retenir, et j'ose espérer que tu en feras partie. Moi, Sharkseed Jaws, ai fait le serment aux coquillages atlantéens de t'apporter toutes sortes de protections. Alors, sois digne de ce que je t'offre. Accepte les leçons de la mère nourricière, maternante, divine. Et moi, de mon côté, je te déchirerai avec le soutien le plus tranchant. Es-tu prêt à endosser la responsabilité de ma compagnie et de tes actes? Tu as tout le temps de décider. Je serai là, quoi qu'il arrive, même si tu fais une connerie, crevette.